amahoro y'Imana akabeza ubwazi bitima yanyu nkuko bisanzwe ni jama check ma check sound ma check izo uko bisanzwe nuko ni jama check muranzi guys muranzi mutumire uyu munsi mamubona nasanzwe n'umukozi w'Imana ariko kandi akongera akaba ari umuririmbyi so bura tugiye mu kiganiro kidasanzwe aho turabira hamwe mu kiganiro ingabire yanje aho twakira abarinzi batandukanye mu bose afise yikuba sanzwe akora turamwakira ubuse twakiriye umukozi w'Imana ndetse yasanzwe ari n'umuririmbyi tugire tuganire kujanye n'urugendo rw'umuziki reka tumwakire umukozi w'Imana cyamukije cyane nanje ndaramukije abakunzi ba Baho TV International bariko baradukurikirana Imana ibahezagire nuko muvuga ati ambe naho muherereye nuko abadukurikirana bari za Canada hari za Amerika hari za Europe hari za Australia n'ahandi hatandukanye muri East Africa community beze muri Afrika yose nizere ko aho muri mugwe neza amahoro y'Imana akomeze kubagaza nuko ndoya nayibuze ngo muhezagirwe Imana yo muje bahezagire kubatakuzi kuba tanzi mukaje ndibaza naramenye sinzi ukuntu no bivuga wewe butanzi reka ndakwisobanure kuko ubundi ho umuntu ni muremure ku mazina y'akazi kanzanye ni Lily H Player ayo niyo mazina y'akazi twaje kuvugana ko uno munsi ndi umukozi w'Imana kiri muto Imana yahagurukije mw'iki gihe rero nitwa Lily kuko niyo mazina ushobora kundonka ko byoroshe Lily H Player kubera umuziki kubera akazi k'Imana mpimbazamana ry'ubuhizi Imana yanyongeye kubw'akazi yampaye Lily H Player asengera hirya ku bikozi Imana Lily H Player mubona asengera kumutakura kumutakura ku G12 kuri abahazi n'ahantu bakururukiriza muri kote eglise yacu iri kuri kote yo haruguru yitwa Deliverance Mountain of Horeb riri mu ntara zitandukanye no mu bihugu bitandukanye umuvyeyi wanje ni Apostle Ngarambe ahari yubahwe Imana imuhezagire nuko Imana imuhezagire cyane gose kandi numva ko agije ibikorwa kwashimana kure umukozi Imana avyukura ku Imana y'umugisha kandi nziza ko umunsi Imana izo bikuru izokwakira kandi n'abategereje rero Lily uri muririmbyi bikobye twarabibonye kuvuga zitandukanye niba byatumye tukundira ngo tukuganirize tumenye bega Lily n'indi umuziki umeze gute muri no minsi ko byinshi babikora gute rero ikibazo cya mbere umuziki utangiye ryari ego umuziki wanje novuga ngo umuziki nawe utanguye ndi umwana muto ubu murabona ko ndiko ndisumbura gusa umumenyesha makuru atubajije ngo umuziki twawutanguye ryari novuga ko ari gihe twoba twaragiye ku mugaragaro rero wagiye muri studio ryari by'umuziki byaje gute ego igihe nagiye muri studio ari mu 2020 ni indirimbo yanje yasohoka imaze gusohoka icija kumbuka ego ubu ufise indirimbo zingahe mfise indirimbo 9 hariho na nshasha iri yasohotse yitwa Sinzokuvako igira 9 indirimbo ya mbere watanguriye kubezwa n'ibicenda ukibuka gari ego ndayibuka ni indirimbo ya rap hip hop naririmbye nkiri mushasha nkiri mubisi nkiri nyene nkicinjira muri music neza music nkiyirimwo neza ego so iyo ndirimbo n'ubintu hane amatsiko kuba uririmba rap uri muri bya gospel n'amatsiko ducishize ku gato yakapera akapera iyo ndirimbo reka tuvuge rofi kugira tubanyoteze kuyirondera no kurondera nyeneyo iravuga ngo niuzure mwemu ntaco guhaza atari vya Yesu niuzure mwemu ntaco guhaza atari vya mwemu iyo ni refrain y'indirimbo ya mbere natanguye tokene kapera ni gusure mwemu ndibo sano bintu akurene tinde
ubu ndiho noba ndayimaze nibaje kuri YouTube kandi bandike kuri commentaire ati uzogaruke uzogaruke kugira ngo tubanyoteze no gukurikira ibiganiro vyabaho TV International kuko TV International turagomba kugera kure rero tugomba kugera kure iri foke tuza turabaha gace kugira ngo uze wumve izindi rap aha tubamanyuriyeko tubanyoteza kugira ngo mufyonde subscribe muje ku rubuga mwe muri ko muradukurikirana ja ku rubuga mukurikirane ibiganiro vyabaho TV kugira ngo uwundi munsi uzosange ninjiye muri rap yes abaheza amen ni H prayer iyo ni zina rya YouTube umwanditsi ukaca gutora wow hakiri lili H prayer hakiri niryo zina ubona kuri YouTube canke ku mbuga zanje zigiye zitandukanye izo ndirimbo zose 9 umaze kugera kuko nuba ndirimbo nyinshi byarakoroheye no muziki office management gufasha mbese kujya kumenya indirimbo ni nyinshi gusa ntibiba byoroshe abaririmbyi bagenzi banje baba ariko barankurikirana barazi ko urugendo rw'umuziki rutoroshe harabaho noneho ndibaza reka ndabibwira abatantahura muga ndazi ko hariho benshi bantahura ni kuvuga ngo mwizo ndirimbo 9 zose nahuye n'umuntu novuga ngo umuvyeyi w'umuproducteur acaramfasha novuga ko yamfashije kuko indirimbo 9 kuzikora uri umunyeshure n'amahera bitwara urumva ko ari ibintu bitoroshe uwo muvyeyi w'umuproducteur ahari ndamushimiye cyane n'umutamatavugwa mw'izina mugareka ndamuvuge mw'izina ko ari we yamfashije n'umuproducer yitwa Pitié Imana imuhezagire cyane niwe yanzamuye niwe nakorewe n'abaproducer babiri hari umuproducer yankoreye indirimbo ya mbere yitwa Polish Beat ahari nawe nyene Imana imuhezagire niwe yanyuguruye arambwira ati uko biri kose bandanya kandi uzoshika hama bivanye n'umwanya muto w'uwo Polish Beat kuko niwe nari nahisemwe ngo dukorane candonka uwundi muvyeyi rero ansupportinga novuga ngo yaransupportinze kuko yankorera kuri promotion niwe yankorera akanzamura nyene kuri promotion ntoya ahari Imana imuhezagire Pitié Pro turamuzi guys turamuzi yamuzi na Jeff Ndebo yankoreye kumva n'uwoge abiko neza kuri mukanyosha nibuka komera mukanyosha kujya kane menga kumba umanutse cyane kujya kane kumbaho niho nubu agikorera umukeneye ugeze kumbaho urashobora noneho ugeze kumbaho nta numwe atamuzi asanza nyonga na bajaje asanza nyonga na bajaje akora neza turavuze ngo wubaho yeza cyane wawe mon frère ndakuzi ndakwemera cyane bikora neza sagajejwe ari muri ndimo za wankoreye ndazizi bako niyo zirumvikana ba Lakedi ba Bazire chance za nyuma n'abandi badivya atandukanye bakorera muri studio yawe bikora neza bwana Lily H Prayer hari biteramo umaze gutegura mu ndimbo 9 zose office cyo kwitegeka ku kimenyi n'uno mwaka ego hari igiteramo nakoze cya album yanje ya mbere iriko indirimbo 8 iyo y'9 niyo iri kuri album ya kabiri hari igiteramo naragikoze igiteramo citwa ni wuzure mpemu uwundi munsi nzozana sinza amasanamu y'ico gikorane mugabo y'ico giteramo mugabo carabaye igiteramo ca album ya mbere carabaye byari ibintu biryoshe naratumye abaririmbyi benshi baranshigikira barambwira ati bandanye rero nuno munsi ndabandanije uvuze ngo none none hari ibindi biteramo wimirije ibiteramo niteguriye nivu y'ibiteramo novuga nivu y'ibiteramo kuko album ya kabiri ndiko ndayitangura urumva ko uko nsoye igikorwa kizoza kirasohokana nico bitwa lancement officiel urumva ko ninasohora indirimbo 10 ni lancement officiel 10 nyene kugira ngo igikorwa ugikorere promotion ikwiye
Yesu abaheze. Amen amen. Urumva ko adufitiye ibintu byasanzwe tumushikire umwana w'Uburundi umwene wacu cyangwa se musaza wacu tumushikire ingabire guys agere kure n'abandi baragera kure kandi uravyumva noneho uravyumva bwana Jawuti murakoze cyane ko na TV International musi wose uzovyibona ko tuzone kamera dufashe tureze ibikorwa bya murakoze cyane ubundiho nimwe tuba dukeneye kugira tugere kure mukadushigikira kugira ngo tugere kure hari akantu nama nabwiye abantu bo ku mativi ono hayi apana gushiraho abantu bamaze kubaka izina ego natwe novuga ngo gato karakura uwo wanka kwamamaza uno muzi uzosanga yaramamaye Yesu abaheze agiye usigara umwironderera n'abakubwira ati nanje ndi busy kujya wabaye busy ntaramenyekana nanje mbaye busy ntaramenyekana sange biragize mu gikorwa cyawe cy'uburirimbyi ukora ni zihe mbogamizi ubona zogariri imbogamizi ziruzuye cyangwa ni fresh wewe ntangwane fresh oya imbogamizi ziruzuye mugabo kenshi mu biganiro ngiye ndatanga ku mativi atandukanye kenshi sinkunda kuvuga cyane ku mbogamizi kuko hariyo nk'uba ariko arankurikira yinjiye muri industry ya music no munsi ugaje usanga aracitse intege avuze ati yo bijya bintu riravuze bitazonshikira ndumva umengo ndikumiriye kuko nanje igihe nja muri industry ya music novuga ngo nameze nk'uciye akagozi kuko barashobora nko gutumira umuririmbyi kuri TV kanaka ndiko ndamukurikirana agaca mbwira ingorane bahuriye nazo rero muganda avuga ngo izo ngorane twozivuga kugira ngo bazozinjiremwo bazizi bamenye ko ingorane ikintu cyose ugihuriramwo n'ingorane rero mu ncamake mu muziki imbogamizi ya mbere mu muziki niyo kubura uburyo burabura kandi ufise impano nka jewe natanguye kumenya ko mfise impano muri 2000 indirimbo ndazandika ndazibika impano iza kuja ku mugaragaro muri 2020 urumva imyaka 200 ni kuvuga ngo ico kibazo cyo kubura uburyo kubura umuntu adupushinga kugira ngo dushike kuco ku mpano zacu iyo ni ingorane ya mbere ingorane ya kabiri niyo kwitura umuntu nka Jaja hano asanzwe ari umustar kuri Baho muga uyu ameze neza guys ameze neza gusa ndiko mvuga umuntu usanga adaha agacira abandi ugasanga nuwo kumuca intege ugasanga hariho abantu baguca intege we wasohoye indirimbo ururirimbo rwawe rurabishe bihebe natwe byaratwankiye guys ntuzorabire kubo byananiye ahubwo rabira kubabishoboye rero niyo nimbogamizi ya kabiri abantu batwitangiye imbere aho kudutera intege akaba ari bo baduca amazi ikindi naco novuga ko ari intambamyi aba producer mu producteur uraja kumwitura ati nkorera ururirimbo kubera ko uba waragiye ahandi hama gaca avuga ati ngo wapi ngo sindagukorera ngo ja hamwe hambere ugaje usanga mu producteur arakwankiye kandi akwankanye n'amahera yawe aba producteur mwikebuke kuko je mba nazanya amahera kugira unkorera ibikorwa nta yindi beef nta kindi mba nagushimye kuri umu producer ushoboye kumpinyurira ijwi canke amasanamu bikagenda neza rero aba producer birukana baririmbye nguririmba nabe kubisanzwe ari ikintu bataratahura ngomba kubwira abakunzi Baho TV canke abazodukurikira ikintu tutaratahura kuririmba sico kuko urumva runo rujwi rwariri hano ndiko ndakoresha noririmba woca wiruka hari abantu rero bazi ngo kuririmba n'ijwi oya kuririmba sico kuririmba ni message ni ntumbero wagombye kudomaka kuko ujyaririmba profane arashobora kuyiririmba muga ariko atanga ubutumwa ni kuvuga ngo rero profane
kuririmba si ijwi ryiza kuko hari abafise amajwi meza mugabo atariko baragira barayakoresha. Rero wewe guys kumva umuntu ariko araririmba ntumve ngo ubwo rujwi rwiwe oya, ahubwo umviriza message ico yagombye gutanga. Ubundi ho uravye amajwi ndumva ko byoca biba ikibazo. Urakoze cyane tugana ku musozo w'igana cy'uyu munsi mu kiganiro ingabire yanje. Bwana Lily H Prayer uriko araba umuziki wa gospel hano iwacu mu Burundi ukawusanisha no mu bihugu bitandukanye hani bibi ubona bifashe gute? Cyo novuga umuziki wino wahi Burundi wacu novuga ngo eguri kuratera intambwe sagaseseshwa rumuri hari ama video meza, ama video ari international turiko turayagerako, turafise abaririmbyi b'u Burundi bariko barabyifatamwo neza n'abahinyanyuzi bariko barabyifatamwo neza. Vraiment umuziki w'u Burundi sino uca intege uri kuragera kure vraiment mugabo hari ahantu utaragera bivanye n'abawukora. Mvuze abawukora mvuze aba producer n'abaririmbyi ubwabo. Ni kuvuga ngo abaririmbyi ubwabo barasharikana. Wewe jaja mayiceke ukoze video nkabona ni nziza nca ndagusharika. Kugusharika ni kugukubita inkokora. Jaja yanduganye. Hakuvuga ati station courage. Canke nyereka inzira nanje shoboye kuzocamwe kugira ngo ivyo bikorwa byiza wakoze. Ugaje usanga jewe aho kukubaza inzira waciyemwe kugira ngo nanje umfashe cyane nanje ngerageze ngere kwiyo nzira. Ugaca usanga wewe jaja uvuze ati peti yangu wewe bijya ntabyushobora nanje ugira ndabishikeko ukibagira yuko atacu watanze ku Mana. Ico niyo ngorane iriko iragira ntiratuma umuziki w'u Burundi utariko uragira utariko uratera imbere. Rero ikindi naco novuga ngo ivy'uwo muziki w'u Burundi vraiment uriko uratera imbere kandi kuhaje nanje ndumunyamuziki ndihaye kuhaje tuzogera kure mugabo ico ndabasavye tureke twebwe abaririmbyi tureke ishari. Ikibazo ca nyuma turangiza cy'uyu munsi Lily H Prayer izendo tafise indoto z'ibisazi nukwibona kuko umuziki je nkora n'umuziki w'ijambo ry'Imana. Indoto z'ibisazi nuko nobona umuntu wese akijijwe kubw'umuziki warize. Izo nizo ndoto zanje niyo target yanje kubona umuntu anshingira intahe aza hano kuri Baho TV avuga ati je narafashijwe n'umuziki warize. Iyo niyo target yanje y'ibisazi niho numva noryoherwa, niho mbona ko amahera ndiko ndinvestisa cyane ndiko ndashira mu muziki atariko aragirane atariko arapfubusa. Kandi n'ikindi kintu mudushigikira nka management dufise, management ni mwebwe. Ubonye akaririmbo kakakuryohera audio sanzwe nkorera kuri radio naravugije akaririmbo kanje umuntu aragakunda ari makamba. Ndamubwiye ati none ako karimbo ko wagakunze ntiwo gasupportinga ko kagomba gukorerwa amasanamu. Acambwira ngo ndumwe. Kinambwiye atereka intererano samahera gusa n'isengesho ryawe rirashobora kudufasha kandi management turazihaye imiryango irugurutse. Ugomba gufasha Riri, ugomba gufasha mayiceke hano kaze udufashe. Nimero ukabona zandike muri commentaire ntaco bitwaye. Uvuga ati je ndagomba gusupportinga Riri, ndagomba gusupportinga mayiceke n'undi muririmbyi uzobona ci hano kuri Baho TV. Uvuga ati ndiyangaje kumusupportinga bizoba vyiza. Imana ibaheza. Amen amen. Reka tugushimire ko rikano kandi duhaye ko nawe mbeye kwitaba Imana bumvishe. Murakoze cyane n'undi munsi nzoza kugira ngo tuvuge ku muziki wacu. Imana ibaheza gihe. Nuko bakunzi ba Baho TV Foundation nuko andika Lily H Prayer tubone ndimbo zirasanganye uheza ufashe uzipartage shikirane guys. Rega tudafashanije none bizogenda gute? Fasha ndagufasha hama tugane kuri ko bisanzwe. Yari jaje amachika rero kuri mic uko bibona my check sound my check izo. Inyuma ya kamera ni Jonathan Zebizo with musaza bikora neza cyane rwose. Uyu munsi yari Lily H Prayer. Akili Yega nuko
rero kurasimbira kuri urubuga rw'umukurikirane kuri Baho TV ubikore nuko zose ubutaha rero ikindi bitandukanye tuzaka mutumira biziko afise intangi yasanzwe tuzamwe turi ubutaha nuko rero mukomeze kugirwa neza n'Imana aho muri mukomeze kubaha mu gihe mu bandi ubutaha ciao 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 ciao, mwaraheza kiwe. amen.